Rokno tei Tripura hasteni lukurok nai tongnai rokno bo ani chibai, kok hinkhe obosi chwng kompokhe wngya wngya phano chwng 17 simi, wngkha 67 ni simi ei Kokborok no sanwi phailaimani. Chwng tini prai 45 47 bosor wng thangkha, chwng o Kokborokno Roman horop bai porinai hinwi. Chwng nukha sara Tripura rajyo o joto lukurok chwng kintu 90% no support tongo Kokborokno English horop bai porinani bagwi. Tei kaisa sara North East o ang nugwi tongkha. Jemon North East o thangkha ang Mizoram o, tam hinai Guwahati o, Guwahati ni borok rok bo nijeswo ni kok bai, nijeswo ni kok bai, okhor bai, othocho bo pori riwo, bongni basa bai poriwo. Thangdi nwng Nagaland o, Nagaland bo haino, Manipur o thani Manipur bo haino. Mizoram ang sobche ang bwkha nangmani hinkhe Mizoram o thangphuru. Ang nijeswo Mizoram o jokhon manwi kaisa painai hin thangmani, a manwi painai hinwi gonji kaisa paina thangma se ano direct sao. He, Hindi bai samani, Hindi kokno borok bujiya, English bo bujiliya. Ang saka, borok sao, chini kok bai oro nwng manwi paina khe chini kok sawi ma painai. Ulo hwnkhe ang bo joliwi borokno saka, kwpwi hai nangma, pani ganji peiro hin saka. E khai kapu hin nangma kha, Mizo chong kha thiye, Mizo chong diti rokha hin sai tongkha, o sikamjwkma phalnai. Hwnkhe ei somosto sara North East o nugwi phaimani, na kok khanai phaimani, je bhasani bagwi borok niji English horo bai pori tongo, othocho borokni Mizo kokno English maya, othocho aswk English sana kwrwngya, othocho borokni kok Mizo bhasha borok English horo bai poriwi tini sobche Bharat borsho o borok ek number o sikkito somaj hinwi gonijago, sikkito o, joggo hinwi gonijago. Kintu chwng tini Tripura rajyo o chwng nukha aswk bosor chwng je ei chini, tam hinai, birodhi dol wngwi chwng sob somoino obono chwng ei Kokborokno English horop bai okhoro swiwi yakoi chwng porina hinwi. Tabuk phonto chwngno class 1 phonto kasa riyakhu ei English horop bai. Ebong aboni bagwino tini o chini sara Tripurani bororok obo kunu rajnoitik ya, rajnoitik rok ta tikhlai ton, obo chini jatini, chini jatirok porinani bagwi, sikha jogoto kanani bagwi, sikha jogotni karinani bagwi joto lukurokno chini o tinini o program o samil wngthun hinwi ang o kok thaini samani oro pairikha. Hambai. Tei kaisa sir, je naio, borok naio tamo Tripura hasteo onno lukurok sakao ta kathun. Obo borok naidei no chini borok kebeng tongo. Kintu tini usuk bosor dhore kebeng mang thangkha. O kebengmungno chwng kati rinani chwngbo tabuk joto lukurok chini sikkito somajo je lukurok kasamani obono borok tei bukhlai maliya. Obo se kok.